Impit na kumain. Yan. Yay! Tatabi. Baby Tintin. Katabi mo yung baby Tintin, ano? Si Tintina. Ay, he was. Ha? Shivers daw, Isay. Baka sinasabunutan siya, Isay. Sinasabunutan. Ang nabunutan, ikaw naman. Higa ka lang. Higa ka lang, Tintin. Stay put ka lang dyan. Stay put. Ah, ayun na ni Tintin.